Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita mau meletakkan foundation kita, asas kita, foundation asas tauhid kita yang tidak akan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Apa juga dosa setinggi mana Allah ampunkan melainkan syirik. Dan kita tahu dia maklum balas dari yang ramai masuk seminar kita, yang paling cuai ialah kita bila menjalankan ibadah, kita bisa ingat apa saja melainkan Allah. Tiada yang menunjukkan cara mengingat Allah. Tiada ustaz yang mengajar orang salat tunjukkan cara bagaimana mengingat Allah. Diajarnya rukun-rukun salat. Bagaimana kamu ingat Allah? Dan kalau bagaimana kamu kau ingat Allah kalau kamu tidak kenal dia? Imam Ghazali kata wajib kamu mengenal Allah sebelum kamu menyembah dia. Imam Ghazali lagi menekankan siapa yang cuai lalai dalam salat neraka wil. Jangan main-main ini. Kekusyukan dalam salat itu mengikut Imam Ghazali adalah syarat pertama dalam salat, tapi ditolak oleh jumhur ulama syariah. Tapi Imam Ghazali menekankan kekusyukan dalam salat adalah rukun pertama, syarat utama, syarat pertama dalam salat. Kerana kalau kamu cuai, kamu lalai dalam salat kamu, itu salat tidak sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah berfirman, engkau ingat aku, aku ingat kau. Jadi salat kita, ibadah kita hanya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menerusi ingatan, bukan menerusi rabitah, iaitu mewajahkan guru kita dalam salat kita atau ibadah kita. Itu syirik. Bagi saya itu syirik akbar. Ini tidak diajar. Bagaimana mengingati Allah dalam salat, lepas salat, dalam hidup keseharian tanpa mensyirikkan dia. Ini sangat mustahak untuk kita khusyuk dalam sembahyang, hingga kita boleh duduk berjam lama dalam zikrullah. Boleh duduk di antara dua sujud berjam lama tidak rasa sakit, tidak bergerak, diam. Sehingga ini boleh digunakan oleh jemaah wanita kita. Seperti maklum balas kita dapat, Ustaz saya gunakan ini semasa melahirkan anak naik. Ingat Allah. Alhamdulillah, bila melahir itu sangat senang, Ustaz, tidak rasa sakit. Ini juga bisa digunakan bila kita diurut. Bila sakit kita naik, ingat Allah. Pasal itu banyak jemaah tanya saya, Ustaz enggak rasa takut sakit dia orang urut? Sakit. Kalau itu datuk belakang urut lagi sakit. Dia bukan saja urut, dia apa tu? Dia apa? Mengulas apa? Tak ada uli. Dia uli. Maka sahabat Ustaz tak sakit dia uli. Boy, engkau tak dengar aku menjerit, malaikat dengar. Pasal kita duduk di dalam. Kita duduk di dalam. Jadi di luar enggak nampak. Seperti West Carnine tidak dikenal di luar, tapi dikenal di malaikat kenal, Allah kenal akan dia. Satu mufti
Saya ingat dia di pulau mana ya, saya dah lupa. Dia mencari zikir yang tidak berbunyi. Dia dipesan oleh guru dia, carilah ustaz ataupun guru atau pemimpin yang mengajar kau zikir yang tidak berbunyi. Lama dia cari, baru dia jumpa kita. Bahkan ada kita pergi, dia jemput kita pergi di seminar di pulau dia. Mana ya? Yang kita ada satu jamaah yang jual apa tu? Bakso. Lampung. Dia dari pejabat mufti, dia qadhi, cari zikir yang tidak berbunyi, senyap. Guru dia pesan, cari ini orang, kau akan jumpa. Dia jumpa kita. Maka dia gunakan bahan-bahan kita untuk bersyarah, terutama bagi mereka yang mau baru kahwin dan sebagainya. Sangat mustahak tidak kita mensyirikkan Allah. Dan kita mesti ada prinsip-prinsip yang sangat jelas. Satu yang kita mesti pegang, prinsip akidah ini, Allah tidak boleh kita lupakan. Apa pun rupa terbatal, Allah tidak boleh kita lupakan. Itu mesti pegang ni, hak Allah tak boleh kita lupakan. Kalau kita pegang ni, kita tidak akan syirikkan dia. Satu. Prinsip kedua, Allah tak boleh kita umpamakan. Syirik tak boleh kita rupakan, tak boleh kita umpamakan. Kita rupakan Allah seperti Hercules atau Allah duduk di atas kerusi. Syirik ini. Kita rupakan Allah sebagai sesuatu, tak boleh. Kita umpamakan Allah sebagai cahaya. Cahaya pun ciptaan. Kita cahaya ciptaan. Satu jamaah di Johor, ustaz, saya bayangkan awan. Awan kan bersih. Saya kata awan pun ciptaan. Syirik itu. Dia terperanjat seberapa tahun dia amalkan. Yang lagi, saya selalu bayangkan Kaabah. Syirik itu. Tak boleh. Tidak boleh ada rupa dalam mindah kita. Tidak boleh ada keumpamaan Allah itu seperti cahaya lah apa, tak boleh. Pendek kata, kamu tidak ada informasi tentang rupa Allah. Jadi kamu tak boleh rupakan dia dan umpamakan dia. Tak ada data, kosong. Minda ni kosong. Jadi bila kita ingat Allah, minda ni tidak membayangkan apa-apa pun. Ingatan tu tak ada berbayang, tak ada apa. Kosong. Seperti saya suruh kamu, nama bapa saya Latif, saya suruh kamu bayangkan. Kamu bayang, tidak boleh, pasal kamu tidak pernah tengok bapa saya. Mana boleh kamu bayangkan? Dan Latif itu ejaan, itu bukan bapa saya. Kamu alif lam lam ha, itu ejaan, itu bukan Allah. Kamu menyembah ejaan. Syirik itu. Ejaan pun bukan Allah, alif lam lam ha. Dia tidak serupa, tidak boleh diumpamakan. Apa juga terlintas dalam minda kamu, bukan dia. Hendaklah kamu
dengan pedang tauhid. Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, apa tu? Penggal dia. Penggal, jangan kasih masuk dalam minda ini. Seperti kamu, kita secara jujur ya. Tadi baru saya dengar ulasan di internet, satu negara di Eropah sangat sukses sangat berjaya. Ini apa negeri saya dah lupa, yang terkaya, yang terbersih, yang terbaik. Sweden ke mana saya lupa. Finland. Apa dia punya ini? Kejujuran. Mana politik dia pun, politician dia pun jujur, orang dia jujur, semua jujur. Kejujuran. Kamu ahli sufi pun kamu tidak jujur, hancur. Kamu ahli syariah tidak jujur, hancur. Mesti mau jujur. Tak ada kalau Melayu kat kelengking berkait, tidak ada motif. Mesti jujurlah. Saya dengan jujur mengajar kamu. Saya harap kamu juga jujur menerimanya. Kita sembah Tuhan yang sama, yang tak boleh dirupakan, tak boleh diumpamakan. Satu hari, satu mudirah daripada madrasah datang jumpa saya. Tolong Pak Ustaz, kenapa ya? Bila saya mau salat, Ganesh akan masuk minda. Tahu tak Ganesh? Tuhan Hindu. Tahu tak Tuhan Hindu yang ada belalai kan, gajah. Udah lama ya Bu? Udah lama. Ustaz tolong, kita kena balikkan akidahnya. Apa juga bentuk masuk sini, bukan dia, nafikan. Nanti saya akan ajak kamu. Tidak boleh. Tak serupa, tidak seumpama. Saya tanya ya, boleh tak Allah dirupakan? Boleh diumpamakan? Kalau kamu salat, Ganesh masuk, itu Tuhan ke? Kalau gambar cewek kamu masuk, itu Tuhan ke? Kalau mobil baru kamu masuk, itu Tuhan kah? Tidak boleh. Ini semua tak boleh masuk dalam minda kita. Kita halau. Kau bukan Tuhanku, aku kenal Tuhanku. Tak serupa, tidak seumpama. Ini identity. Identity apa ya? Identitas Tuhan kita. Tak serupa, tidak seumpama. Pegang ini. Ini identitas yang kita kenal Tuhan kita. Seperti kita kenal anak kita. Kita kenal tak anak kita? Kalau saya taruh 1000 kanak-kanak, saya taruh anak kamu satu di situ, kamu kenal tak? Kenal. Yang lain ini tak betul, ini anak saya. Apa juga masuk? Bukan. Tak serupa, tidak seumpama. Ingat dia, tidak berhuruf, tidak berwarna, tidak berbunyi. Tak boleh Allah, Allah itu bunyi, bunyi bukan Allah. Tidak berhuruf alif lam lam ha, bukan Allah. Tidak berwarna hijau ke kuning, bukan Allah. Dia bukan warna. Ingatan Allah itu tidak berupa, tidak boleh diumpamakan. Justru itu natijahnya, bila ingat Allah, minda kita menjadi kosong. Natijahnya bukan kita kosongkan. Sebab kita ingat Allah, minda kita menjadi kosong.
Karena ingatan Allah itu tidak serupa, tidak seumpama. Jadi minda kita menjadi kosong. Bukan kita ingat Allah, kita kosongkan. Tidak. Berarti Allah serupa kosong. Enggak. Kita ingat Allah, dia menjadi kosong. Itu pasal zikrullah membersihkan kita punya minda. Bila kita ingat Allah, semua rupa, semua apa juga dihalau keluar. Ini bukan Allah. Kita hari-hari ingat Allah, ini semua kita tolak. Apa yang masuk masalah fikiran kita mengosongkan dengan ingat Allah, dia terkosong. Itu yang minda kita menjadi bersih, suci dan bercahaya. Kita bukan ingat Allah di sini. Kamu masuk peperiksaan pakai ini 2 sama 2 berapa ya? Boleh pas ke, boleh lulus ke? Kalau kita boleh ingat di sini, kita boleh lepaskan orang gila. Ingat ya, ini udah rosak ya, pakai ini ya. Tak boleh. Dan sekarang ini dah banyak pakai plastik. Yang lama punya udah dipotong, dibuang, ganti plastik. Macam mana plastik boleh ingat? Tak boleh. Ingat di sini, kan? Bagaimana kamu ingat istri kamu? Di sini, bukan di sini. Sini. Itu pasal dementia, sakit lupa-lupa di mana? Di sini ke di sini? Sini. Pikun, sini ke sini? Sini. Wah, lama juga bila saya mulai mengajar 1990 ini ilmu, 1990. Banyak dari tarikat melahirkan tidak setuju dengan pendapat saya atau ajaran saya. Tapi alhamdulillah ada yang mengikut saya dan buktikan pada mereka benar apa yang saya ajar. Di sini boleh khusyuk. Di sini kita boleh fana. Di sini yang saya kata pintu belakang. Pintu depan ni luar kelopak mata, pintu depan. Duduk di sini ingat Allah, pintu belakang. Apa contohnya? Saya cerita dengan kamu, dengar benar-benar. Kita di lantai 1, misal kata ini rumah kita. Di lantai 2 anak kita sakit, ada di bilik ya, di bilik tidur sakit. Kita di lantai bawah, kita kita kawan-kawan ngobrol. Ya, yang kedua betul tak ngobrol lah. Saya belajar lah kan. Kita ngobrol. Tetapi kamu punya ini asyik teringat anak yang di atas sakit ya, tidur seorang. Tengok ni, sini kita ngobrol, tapi sini ingat yang di atas. Begitu kita ingat Allah. Sini sentiasa ingat, sini kita ngobrol. Sini kita jalan cari hidup kita. Sini sentiasa. Sebagaimana kamu sini ngobrol, teringat anak tidur seorang sakit. Bila ini kawan-kawan ni mau pulang ni, anak ada sakit ni, mau naik atas tapi enggak bisa, kawan-kawan baru sampai ya. Tapi ini sentiasa hati menjadi tak sedap, ingat anak yang sakit. Tapi kawan-kawan enggak tahu. Dia ingat kita ngobrol-ngobrol, dia tak tahu kita. Ya. Itulah pintu belakang. Ini pintu depan. Pintu belakang. Nanti saya akan tunjuk lebih dalam. Loh, itu bisa kan? Sambil kita ngobrol, kita boleh ingat anak kita yang sakit. Kadang-kali di kantor,
Kita ambil pen, taruh kat sini, tengok tembok. Sampai, apa termenung lah. Isteri ada di hospital lah. Saya susah hati ingat dia. Tengok, jasad di kantor, duduk di meja. Tapi ini ya, mindah kita melihat isteri kita. Itu pasal saya ajak naik, ingat dia, dan mesti fokus. Itu mustahak, dan saya akan tunjukkan fokus. Dan bila kita sudah bisa ni, baru kita bila ada masalah NST apa dia? Naik, serah, tunggu. Ini memang hidup saya daripada dulu. Ada masalah naik, ya Allah, ceritakan masalah. Satu jamaah, alhamdulillah, sudah selamat. Dia naik, dia cerita, ustaz macam mana tolong saya. Cakap naik, serah dan tunggu. Dia pun naik, jamaah ni naik. Ya Allah, dah 40 tahun, 42 tahun, ya Allah, tak ada jodoh ni, dah lama tunggu. Tolong ya Allah, tolonglah kan. Naik, serah, tunggu. Baru dapat berita mau kahwin. Dia maha segala-galanya. Aku dekat, lebih dekat dari urat nyawamu. Aku dekat, aku memakbulkan doa. Tak payah naik pesawat nak jumpa Allah. Tak payah nak ambil nombor mau jumpa Allah. Naik, serah dan tunggu. Dia Tuhan kita, tunggu. InsyaAllah dia akan kasih jalan keluar. Mereka yang bertakwa kepadaku akan aku kasih jalan keluar dari kesusahannya, dan akan aku beri mereka rezeki yang tak disangka-sangka datangnya. Ayat 1000 dinar. Jadi kita mesti naik. Untuk sampai dekat Allah, dia punya link. Kalau kita nak pasang lampu, dia punya switch. Panggil switch juga sini. Switch, tik. Untuk sampai pada dia punya switch itu, ingatan pada dia. Ingat dia. Kau ingat aku ingat engkau. Kau ingat aku dalam dirimu, aku ingat kau dalam diriku. Allah hadis kursi. Dan Allah dalam hadis kursi berkata, kau ingat aku sejengkal, aku ingat kamu sehasta. Kau ingat aku sehasta, aku ingat kau sedepah. Kau ingat aku sedepah, aku lebih dekat, lekas daripada itu. Bagaimana ya kita bisa ingat Allah sejengkal, sehasta, sedepah? Saya ambil sedepah dulu. Bila kita dalam keadaan darurat, ya Allah, kita mau lemas, enggak bisa berenang. Wah, itu jam, ya Allah, ya Allah. Kau kalau selamatkan aku akan hari-hari salat padamu, ya Allah. Nangis. Wah, sedepah itu. Desperate, orang yang desperado. Orang yang diberitahu oleh doktor pertama kali ke hospital, mabuk, penyakit kamu ini adalah kanker peringkat 4 ya. Saya rasa kamu enggak boleh bertahan lebih dari 6 bulan. Wah, perlai mata jatuh. Teringat anak-anak lagi masih kecil. Siapa akan membelai mereka bila aku mati? Wah, itu jam doa dia. Ya Allah. Dan kamu lihat di sini, ambil perhatian di sini. Ibu ini yang berdoa kepada Allah kerana dia ada kanker perut dia.
Yang tadi yang berdoa kepada Allah kerana mau lemas, ada dia rupakan Allah? Tak ada. Ya Allah, tolong dia. Ada dia rupakan? Ada dia umpamakan? Tak ada. Kenapa kita tidak begitu ya? Bila dah gitu, ya Allah, tolong. Adakah you rupakan rupa Ganesh? Atau you rupakan rupa? Tak ada. Ya Allah, tolong. Begitu. Jadi kita selalunya dalam doa kita tidak mensyirikkan Allah. Ya Allah, murahkanlah rezeki, ya Allah, jauhkanlah balak, ya Allah. Kita tidak syirikkan dia. Tapi bila salat, macam-macam masuk. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Tadi ada beli ikan pergi pasar enggak? Kenapa sembahyang? Ada beli sayur ya? Wah, pintu ada tutup ya? Nanti apa tu, maling masuk ya? Macam-macam teringat. Alamak, sudah lupa mau ambil cucu dari kindergarten. Macam-macam ingat ya dalam salat. Tapi bila kita berdoa, kita pasal pintu doa sentiasa terbuka. Jadi kita mesti ingat ini pegangnya. Tak serupa, tidak seumpama. Ini dua mesti ingat. Allah tu tak boleh dirupakan, tak boleh diumpamakan. Jadi apa juga masuk dekat minda kita, kita tolak. Sesuatu yang baru. Ingatan Allah tidak serupa, tidak seumpama. Faham tak? Ini dua, faham tak? Tak serupa, tidak seumpama, faham tak? Pegang kuat ya. Bila kita nak nafikan apa juga masuk, kita kena pakai ini. Keluar. Tuhanku tidak serupa, tidak seumpama. Ya. Kalau dia tak nak keluar, tak apa. Kita salat juga, tapi akidah kita tahu itu bukan Tuhan kita. Tuhan kita tidak serupa, tidak seumpama. Saya beri contoh. Kamu tengah salat, Bismillahirrahmanirrahim. Satu orang datang taruh berhala depan kamu. Depan kamu. Kamu teruskan salat ke kamu berhenti? Kamu teruskan salat. Okey, kalau kamu teruskan salat, adakah berhala itu Tuhan kamu? Ya ke tidak? Adakah kamu menyembah dia? Tuhan kamu bagaimana? Tak serupa, tak seumpama. Teruskan. Lagi sekali. Kamu salat, dia ikat anjing depan kamu. Kamu teruskan ke kamu berhenti? Teruskan. Anjing itu bukan kita punya Tuhan. Betul tak? Lepas salat dia kata, kamu sembah anjing. Betul ke kamu sembah anjing? Tidak. Kenapa kamu tahu kamu tidak sembah anjing? Kerana kamu kenal Tuhan kamu. Bagaimana kamu kenal? Dua perkara. Apa dia? Tak serupa, tidak seumpama. Faham ni? Kamu lihat banyak di Madinah, di Mekah, bila kamu buat umrah, ibu-ibu ya, bila dia salat dia taruh anak dia depan dia lah. Betul tak? Dia sembah anak dia kah? Itu dia. Macam mana kita tahu dia tak sembah anak dia? Kerana Tuhan itu tak serupa. Ya. Ini bersih. Faham? Tidak serupa, tidak seumpama. Ini mau pegang. Itu saya ajar mudirah begini, dapat dia buang. Dia pun baru wafat.
lebih umur daripada saya. Jadi suaminya mudir madrasah Wat Tanjung, Singapura. Dia kata, Ustaz mengajar makrifat, buka sedikit pada saya. Jadi kita buka, di sebalik semua ini ada apa? Dan dia kata, itulah zat dia meliputi di mana pun. Dan mudir ini berkata, tapi Ustaz, bukankah ilmu dia yang meliputi? Belakang saya bilang dengan mudir, adakah berpisah ilmu dengan zat dia? Terus dia terdiam, dan dia berkata pada saya, kalau orang faham apa kamu katakan ini, ramai orang beli makrifat. Ini mudir saya. Saya kata, adakah berpisah ilmu dia dengan zat dia kan? Dia terduduk. Isteri dia mudira itu saya bantu, alhamdulillah. Okey, lagi sekali sebelum saya sambung lagi. Bila kita ingat Allah, dua perkara kita mesti pegang. Apa dia? Dan tidak sepakat. Tidak serupa dan tidak seumpama. Lagi sekali ya. Kalau tak sepakat, mari kita minum kopi. Lagi sekali, bila kita ingat Allah, ada dua perkara kita boleh tahu: tidak serupa, tidak seumpama. Tidak boleh ada apa-apa pun, bayang, tulisan, suara, bunyi, warna, tak boleh ada rupa apa pun. Bila kita ingat Allah, natijanya minda kita menjadi kosong. Itu yang membersihkan kita punya minda. Pak, kamu pernah dengar orang kata, minda kuning ini? Benar tak? Pernah dengar? Otak kuning ya? Pernah di Singapura, Malaysia selalu kita pakai otak kuning. Sini ada ya? Mana kotor lah, kotor. Sini panggil apa ya? Otak kotor. Di sana kita pakai otak kuning. Otak kuning. Kotor. Otak dia kotor. Geli tengok ya. Kotor. Ini mau bersih. Ini mau bersih. Ya. Lagi sekali sebelum saya naik, bila kita ingat Allah, dua perkara kita mesti pegang. Ini akidah. Pertama, kedua, tidak seumpama. Ingat ya. Jadi apa juga masuk kita tolak, bukan dia. Dan kamu lihat ya, saya tunjuk kamu ya. Kamu pun bisa buat ini. Saya tutup mata ya, tutup. Ini tangan saya boleh pegang ujung jarinya. Ya, saya boleh pegang. Saya taruh atas, boleh pegang. Saya boleh pegang kepala saya. Saya boleh pegang. Saya boleh pegang seperti ini. Saya boleh. Kamu ini boleh tengok ke atas, boleh tengok ke bawah, boleh ke kanan, boleh ke kiri. Inilah mata hati. Mata hati. Yang kamu boleh pegang tangan kamu, ujung jari kamu. Hidung kamu macam hidung saya yang mancung ni. Telinga saya. Mata tutup. Inilah mata hati. Imam Ghazali kata, mata batin, mata hati. Mata hati ni boleh tengok ke bawah, ya? Tengok ke bawah, tengok ke atas, tengok ke kanan, tengok ke kiri, tanpa bergerak ni. Tengok ke atas, tengok ke bawah, tengok ke kanan.
tengok ke kiri. Sekarang cuba kalian cuba tutup mata, ya, tengok ke bawah, jangan buka mata. Tengok ke bawah, tengok ke atas, tengok ke kanan, jangan pusing kepala, tengok ke kanan. Mata tu tuju ke kanan, mata tu tuju ke kiri. Mata hati tengok ke atas, mata hati tengok ke bawah, mata hati tengok ke kanan, jangan pusing kepala, ya. Mata hati tengok ke kiri, mata hati tengok ke depan. Buka mata. Bisa enggak? Boleh ya? Semua boleh? Boleh ya? Tengok ya, saya bawa lagi satu kali. Kita ingat Allah di sini ke di sini? Sini. Ini yang saya ajar. Bila kita ingat Allah di sini, dirupakan ke diumpamakan? Tak boleh. Ingat saja. Bila kamu ingat Allah dalam minda kamu, naikkan mata hati ke atas, tuju kepada minda, fokus. Ya, ingat dia, jangan tekan. Naik biasa, naikkan mata hati, fokus pada ingatan Allah, fokus. Cuba. Pertama, ingat Allah. Ingat, jangan apa-apa ada huruf pun tak boleh. Ingat dalam minda Allah dan naik ke mata hati, fokus pada ingatan itu. Okey, buka mata. Saya terangkan. Bila kamu ingat Allah, mata hati kamu fokus naik ke atas, fokus pada ingatan Allah. Ini terkunci. Saya tunjuk ya. Bila fokus, buka. Tak boleh. Tak boleh buka. Saya tak boleh buka ini baru operasi ya. Jadi saya tak pegang. Ini bulan 4, 9 hari bulan akan operasi sini. Ini baru operasi. Jadi saya buka mata sebelah. Jangan Ustaz buka lagi sebelah, saya jutus kepala kamu. Ini baru operasi. Ya. Lagi sekali ya, kamu ingat Allah, mata hati fokus. Kamu tengok dia melekat. Melekat. Cuba kamu try. Berarti kamu sudah fokus. Cuba. Ingat Allah, mata hati fokus ke dalam minda, fokus pada ingatan Allah. Cuba buka kelopak mata kamu. Bisa enggak? Dia melekat. Berarti memang sudah kamu fokus. Kamu kalau tidak fokus, senang buka ya, tengok ni. Bila kamu fokus, buka. Tak boleh. Ibu Elsie boleh panggil cucunya, buka. Dia buka, nampak mata putih, nenek udah buta. Fokus. Malam ini saya akan tunjuk orang nazak. Sama juga dia fokus, tinggal mata putih saja. Nanti saya akan tunjukkan, kamu boleh lihat. Jadi bila kita sudah ingat Allah, kita fokus. Bila kita ingat Allah, dirupakan ke diumpamakan? Tidak ya. Seperti kita berdoa, ya Allah, bantulah ya Allah, bantulah ya Allah. Kita tidak rupakan, kita tidak umpamakan. Loh, kalau kamu berdoa bisa tidak rupa dan umpamakan dia, kenapa dalam salat tidak bisa? Kerana tidak ditunjuk, tidak diajarin, jadi tidak tahu.
Kan? Bila kita doa, ya Allah, tolong ya Allah, tidak kita lupakan, tidak diumpamakan. Begitu kita salat, tidak boleh kita lupakan, tidak boleh kita umpamakan. Jadi bila kita ingat Allah, untuk kita khusyuk, kita mesti fokus. Fokus tu apa ya? Kita fokus apa ya dalam bahasa Melayu? Memusatkan, ya. Kita memusatkan mata hati kita pada yang kita fokus itu, pada ingatan Allah. Maka terkunci. Lepas tu istiqamah, bertahan, jangan turun. Itu kita suat naik. Jangan turun. Itu NST tu, naik, serah dan tunggu. Kita dah fokus, maka kita doa, ya Allah, NST, naik, serah dan tunggu. Jangan simpan masalah sehingga minda kamu jadi kacau. Ada masalah, serah dengan Allah dan turun mana, tak payah fokus lagi, turun macam biasa. Masalah sudah serah pada Allah. Sekarang hanya tunggu pertolongannya. Okey. Jadi lagi sekali ya, ingat Allah dan fokus. Cuba jangan tekan, naik saya fokus. Okey. Itu Allah berfirman, kau ingat aku ingat engkau. Kau ingat aku dalam dirimu, aku ingat kau dalam diriku. Kau naik sejengkal, aku sehasta. Kau sehasta, aku sedepa. Kau sedepa, aku lebih daripada itu. Ini dia. Okay. Turun. Sekarang naik balik, fokus. Saya mau kamu biasa. Fokus, istiqamah. Ingat, tak boleh dirupakan, tak boleh diumpamakan. Apa yang masuk, beritahu engkau bukan Tuhanku. Tuhanku tak serupa, tidak seumpama. Turun, buka mata. Bisa enggak? Okey. Kita tarik lagi sikit ya. Ni kali saya mau kamu ingat Allah, fokus. Lepas tu saya akan suruh buka mata. Tengok di curung mata ni, tengok di luar mata. Tapi ingatan Allah tinggal di dalam. Tengok. Ini pintu depan. Ini pintu belakang. Bila kamu sudah biasa, kamu boleh jalan hidup kamu pintu depan. Sini tetap ada Allah. Ini yang cantik. Saya bersyarah pada kamu. Sini saya ada ingatan Allah. Tapi saya melihat kamu. Ini yang saya mau ajarin kamu sekarang. Ingat Allah, naik, ingat Allah, fokus, buka mata, tengok di depan. Ingatan Allah tetap tengok. Itu pintu depan. Apa mau berlaku dalam dunia ini, pintu depan. Kita duduk pintu belakang. Seperti kamu di lantai 1 ngobrol, minda kamu di lantai 2 ingat anak kamu sakit. Faham ya?
Okey, kita akan kenalkan pintu depan dengan pintu belakang. Ingat Allah, fokus, mata hati naik, fokus pada ingatan Allah. Fokus, pusatkan ya, tak serupa tidak seumpama. Buka mata depan dan lihat ke depan, ingatan Allah tetap di belakang. Tengok di depan, buka mata tengok di depan. Ingatan Allah tetap di atas, jangan turun. Tutup mata, naik balik, fokus, ingat pada Allah. Buka mata, lihat di luar mata, tapi ingatan Allah jangan turun. Boleh rasa sikit kepala keras di situ, tidak apa. Jadi ingat Allah tetap di belakang, tapi kita lihat macam-macam di depan. Itu pintu depan. Tutup mata. Okey, turun. Saya nak terang. Ini keadaan ahli sufi. Ingat nih, ini keadaan ahli sufi. Apa yang berlaku depan mata dia tidak mengganggu minda dia yang sentiasa dengan Allah. Dia bercampur gaul dengan masyarakat. Pintu depan, pintu belakang, khusus untuk Allah. Khusus untuk Allah. Khusus untuk Allah. Faham ya? Ya, kalau kamu baru kena latih lah. Budak-budak pun merangkak, baru berjalan, baru berlari. Latih. Tapi saya dah tunjukkan jalan. Ahli sufi. Faham tak ini? Pintu belakang, pintu depan. Faham tak? Jadi dalam hidup keseharian, terpulang bagi kamu. Kamu nak turun pintu depan, kalas. Atau kamu mau duduk pintu belakang, lihat saja pintu depan. Itu ahli sufi. Tidak dia mau bercampur gaul di pintu depan. Itu yang saya selalu berkata, jangan turun main lumpuh. Situ semua lumpuh. Jangan turun, kotor. Duduk dalam. Di luar tu banyak yang khianat, yang tidak jujur, hati jahat, penipu, maling, macam-macam. Ada juga yang baik. Tapi jangan campur urusan kita dengan Allah. Duduk dalam sama Allah. Cukup Allah bagiku, cukup. Hidupku, matiku hanya untuk Allah. Duduk dalam. Lihat di luar. Jadi pintu depan, pintu belakang. Faham ini? Pintu depan, pintu belakang, faham? Okey, jadi kita sudah belajar. Pertama, Allah tidak boleh diumpamakan, tidak boleh dirupakan. Kedua, saya sudah tunjuk mata hati atau mata batin apa itu. Ketiga, saya sudah tunjuk bagaimana ingat Allah, bagaimana fokus. Ya. Keempat, saya sudah tunjuk bagaimana pintu belakang dan apa itu pintu depan. Jadi pintu belakang ni dimindah kita. Pintu depan ni di depan mata kita. Sekali lagi ya. Pintu belakang di mana? Pintu depan di mana? Di depan. Depan mana? Alhamdulillah.
Sekarang saya nak tunjuk satu ya. Ikut saya, ingat Allah, naik fokus. Fokus ya. Buka mata, tengok di depan. Tapi ingatan Allah tetap di belakang. Tetap ingatan Allah di pintu belakang, di pintu depan. Berjalan dunia di depan kamu. Di pintu belakang ingatan Allah, di depan mata atau di pintu depan berjalan dunia, berjalan ya, hidup di dunia berjalan. Okey, tutup mata, turun. Saya mau tanya satu perkara, satu ya. Bila saya suruh duduk di belakang dan buka mata tengok di pintu depan, sedarkah kalian di antara sini dengan pintu depan ada ya terowong, ada terowong kan? Berarti ini pintu belakang, ini pintu depan ada terowong, ya. Tak ada mata ini sini, tak ada matanya sini ya, mindanya sini bukan. Jadi bila kamu taruh ingatan Allah di sini, belakang kamu buka mata kamu, ya buka. Sini sana sini ada terowong ya. Saya teringat Pak Deka kata apa, ada apa tu, corong, ada corong. Saya mau bantu kamu supaya sentiasa ingat pada Allah, ya. Confirm ya, kamu tu ada corong kan di antara mata depan, pintu depan dengan pintu belakang ada corong ya. Betul tak? Kamu faham ya? Okey. Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, masuklah bilik khalwatmu sendirian sini. Ya. Dan hanya ada satu penghuni dalam minda kamu, ingatan Allah. Apa juga mau masuk minda kamu selain dari Allah, tebaslah, tolak ataupun bunuhlah ataupun pukullah dengan tauhid, pedang tauhid. Saya mau kalian di antara pintu belakang dan pintu depan isikan dengan ayat tauhid surah Ikhlas. Berarti baca dengan minda, tujukan dekat terowong itu, penuhkan dengan suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sini tetap ingat Allah, sini penuhkan. Dia bantu, dia sokong ingatan Allah dalam sini. Itu terowong. Bila kita penuhkan dengan suratul Ikhlas, syaitan tidak boleh masuk daripada dalam sini untuk goda kita. Sudah penuh, dia tidak sampai. Suratul Ikhlas ini, satu sahabat setiap salat baca suratul Ikhlas setiap rakaat. Dilaporkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berkata, 3 surah Ikhlas kita baca sama dengan khataman Quran. 3 Ikhlas, surah Ikhlas kali kita baca sama dengan khataman Quran. Itu pasal lepas salat hendaklah baca 3 kali suratul Ikhlas sebelum berdoa atau buat lain kerja. Dan juga kalau kita baca 11 suratul Ikhlas, dijauhkan Allah neraka daripada kita. Jadi kamu boleh pilih 3 atau 11, suka hati. Jadi kita mau penuhkan itu corong di antara pintu belakang dan pintu depan. Bila ini penuh dengan suratul Ikhlas, ayat akidah, setan tidak boleh mencelah, mengganggu kekhusyukan kita,
ketahanan kita mengingati Allah bertambah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad. Katakan Allah itu satu, ahad. Allahus samad, yang mentakbirkan semua ini. Lam yalid walam yulad. Apa maknanya? Tidak lahir dan tidak melahirkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada serupa dengan dia. Jadi baca suratul Ikhlas dengan mindah, tujukan di terowong itu, penuhkan. Sudah ready? Mau cuba? Jadi bila ada masa tu ingat Allah, terus baca suratul Ikhlas dalam sini. Jangan berhenti. Kalau penat, ingat Allah. Bila tak penat, baca lagi suratul Ikhlas, penuhkan, supaya iblis tidak boleh ganggu kita. Mau cuba? Mau enggak? Okey, ingat Allah. Dalam minda kita kata Allah. Ingat dia Allah. Sudah itu fokus, mata hati fokus. Kunci. Mata hati, jangan buka mata, tengok ke corong pintu depan. Ingatan Allah tetap di pintu belakang. Jangan buka mata, tapi mata hati tengok ke corong pintu depan. Dan sekarang baca suratul Ikhlas, isikan dalam terowong itu, tujukan kepada terowong itu. Bacalah Bismillahirrahmanirrahim. Qul Allahu ahad. Baca dengan mindah. Qul Allahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Baca banyak-banyak, penuhkan terowong tu di pintu belakang. Tetap ingatan Allah SWT. Baca sebanyak boleh. Okey, turun, buka mata. Kita akan cuba lagi. Ingat Allah dalam minda, Allah fokus. Kunci istiqamah. Mata hati tengok ke lorong corong
yang sampai ke kelopak mata, pandang ke corong itu, dan hati atau minda hendaklah baca sekarang suratul Ikhlas sebanyak mungkin. Masukkan dalam corong itu, penuhkan dalam corong itu. Bismillahirrahmanirrahim. Baca suratul Ikhlas, penuhkan corong itu dengan suratul Ikhlas. Okey, turun, buka mata. Inilah zikrullah Ali Sufi. Saya udah ajar kamu. Inilah zikrullah Ali Sufi. Dia ingat Allah dan dia bantu dengan suratul Ikhlas. Itu yang Syekh Abdul Qadir Jailani. Dirilah dengan pedang tauhid dan tebaslah, pukullah, jangan kasih apa juga masuk. Jadi itu terowong kita penuhkan dengan suratul Ikhlas yang memikul ingatan Allah. Dan sentiasalah kita baca dengan minda, orang tidak dengar, malaikat dengar, Allah dengar. Dan kalau tak dapat baca, ingat dulu, ingat. Bila sempat, baca lagi. Syaitan ini dia tidak berhenti. Dia akan dari datang, depan, belakang, kiri, kanan untuk ganggu kita. Jadi itulah zikrullah Ali Sufi. Faham tak? Pertama, ingat Allah. Kedua, fokus. Mata hati fokus. Kunci. Kan, kunci bertahan. Lepas itu, di antara pintu depan dengan pintu belakang, kita penuhkan dengan suratul Ikhlas. Faham ya? Kita akan tambah lagi. Sudah ready? Kalau kamu mau zikrullah Ali Sufi, itulah dia. Sekarang saya akan bimbing kamu memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita berdoa? Tadi zikrullah, sekarang doa. Ingat ya, zikrullah itu 24 jam. Doa pun 24 jam. Bila-bila masa kamu boleh doa.
Ya. Tapi sebelum kamu berdoa, tunggu dulu bila saya minta Allah bukakan pintu doa untuk kamu, maka mintalah apa hajat kamu ada, mintalah. Bila saya cakap sekarang doalah, maka baru kamu minta. Saya siapkan kamu dulu, maka saya kata doalah, maka mintalah. Dan saya akan beritahu dalam 2 minit saya akan tutup pintu doa, maka percepatkanlah doa kamu ya. Mintalah apa juga, tapi jangan lupa akhirat ya. Okey, ingat Allah. Dengan Allah, kata Allah dalam minta Allah, terus ingat dan fokus, mata hati fokus, istiqamah, bertahan. Ya Allah, ya Karim, ya Arhamar Rahimin, ya Allah, Kau lebih dekat dari ubat nyawa kami, ya Allah. Kau dah berjanji, ya Allah, mintalah dan Kau akan makbulkan doa-doa kami, ya Allah. Ya Allah, bukakanlah pintu doa dan terimalah segala doa-doa jamaah saya ini, ya Allah. Dan apa juga hajat mereka, ya Allah, makbulkanlah, ya Allah. Kau sudah makrifatkan mereka, maka sampaikanlah hajat-hajat mereka, ya Allah. Tuhan kami, tiada Tuhan melainkan-Mu. Allahu Akbar. Bismillah, doalah. Dalam 2 minit saya tutup yang. Apa hajat, mintalah. Akhirat jangan lupa, keselamatan akhirat ya. Okey, lagi 1 minit ya. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Karim, ya Arhamar Rahimin, ya Allah. Sampaikanlah hajat-hajat mereka, ya Allah. Sampaikanlah doa-doa mereka, ya Allah. Engkaulah yang makbulkan doa, yang menyampaikan segala hajat, ya Allah. Rabbana taqabbal minna wa hajatana wa du'ana, ya Allah. Innaka antas sami'ud du'a, innaka antal hajat. Wa sallallahu ala khairi halqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Saya dah tunjuk ya bagaimana kita berdoa kepada Allah. Ingat dia, fokus dan minta. Jangan doa kita melayang-layang ke sana sini. Fokus. Faham ya? Okey? Sekarang saya mau tunjuk salat. Bagaimana kita salat. Sama juga kita fokus. Ingat Allah, fokus. Belakang tunggu arahan saya. Saya akan suruh takbir, Allahu Akbar. Baca suratul Fatihah. Ingatan Allah, pintu belakang tu bertahan. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Ingatan Allah tetap di atas. Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tetap ingatan Allah tu bertahan di atas, tidak serupa, tidak seumpama. Lepas tu saya cakap rukuk, tunduk sikit, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Belakang saya suruh sujud, tunduk lagi sikit, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, 3 kali. Lepas tu saya cakap takbir, naik takbir, baca suratul Fatihah, tunggu arahan saya. Belakang saya cakap duduk, tahiyat akhir dan baca tahiyat hingga akhir. Bila dia baca at-tahiyat sampai habis, lepas tu beri salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertahan ingatan Allah sampai beri salam pun bertahan. Okey, itulah dirikan salat untuk menyembahku. Apa dalam pada minda kita? Siapa ada? Ingatan Allah, kita sembah dia. Tidak kita sembah yang bukan-bukan dalam minda kita. Dan dengan kita fokus, dan dengan kita selalu baca suratul Fatihah penuhkan curung itu, kita kekusyukan dan fokus itu menjadi tambah kuat. Latihan. Sudah ready? Katakan dalam minda Allah dan terus fokus. Ya, fokus. Tunggu arahan saya. Ingat Allah, fokus. Takbir, baca suratul Fatihah pelan-pelan. Rukuk, tunduk sikit, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ingatan Allah tetap di pintu belakang, ingat di atas ya. Sujud, tunduk lagi sikit, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, 3 kali. Bangun takbir, baca suratul Fatihah. Ini kita latih kekusyukan, bukan latih salat. Bagaimana mau kusyuk. Rukuk, sujud, duduk tahiyat akhir, baca tahiyat hingga akhir dan beri salam, ingatan Allah bertahan.
Sudah beri salam, buka mata. Okey, sudah semua sudah. Kita cuba lagi ya, supaya kita latih sehingga berjaya. Sudah sedia? Ingat Allah, Allah dalam minda, fokus, istiqamah. Tunggu arahan saya. Takbir, baca suratul Fatihah. Jangan lepas ingatan Allah, fokus. Rukuk, sujud, naik takbir, baca suratul Fatihah. Rukuk, sujud, duduk tahiyat akhir, baca tahiyat hingga akhir dan beri salam sesudah itu. Ingatan Allah tetap di pintu belakang. Sudah habis, buka mata, tengok ke depan. Dan yang boleh, tinggalkan ingatan Allah di pintu belakang dan penuhkan curung itu dengan suratul Ikhlas sambil lihat kepada saya dan dengar apa yang saya katakan. Kalau bisa buat, insyaAllah. Jadi saya sudah ajar ya, bagaimana mau zikrullah dengan dia. Ingat dia. Saya sudah ajar bagaimana mau doa kepada dia. Saya sudah ajar bagaimana mau salat. Itu pasal dia berfirman, dirikan salat, ingat aku. Sesudah salat baring, duduk, berdiri, ingat aku. Dalam hidup keseharian, iaitu jual beli, ingat aku. Orang yang tidak lalai oleh perniagaannya dari mengingati aku. Ingat Allah adalah satu amalan yang tinggi di sisi Allah, lebih dari sedekah emas dan perak, lebih daripada jihad. Ingat kepada, dan sentiasalah ingat Allah dan penuhkan curung itu dengan baca suratul Ikhlas, supaya syaitan tidak boleh kacau, tidak boleh menggegahkan ya. Kalau tak ada masa nak baca, ingat dia saja dulu. Dah ada masa baru penuhkan curung itu
dengan suratul Ikhlas. Faham ya ini? Okey, alhamdulillah. Saksikan saya sudah sampaikan ya. Okey. Jadi kita tengok dengan ahli sufi, kenapa dia tak jalan ni? Okay. Jadi kita selain daripada apa saya sudah ajar, ahli sufi ni ibadah sunnah pun dia jaga dengan begitu ketat. Ya. Setelah ia tahu dan makrifat pada Allah SWT, ia pun mulai sungguh-sungguh belajar cara-cara ibadah. Saya sudah ajar. Ya. Maka di sini Allah berfirman suratul Kursi, ini apa, hadis Kursi, tidak ada cara yang dapat mendekatkan hamba-hambaku kepadaku seperti melaksanakan fardu-farduku, iaitu amalan-amalan fardu, dan sesungguhnya ia mendekatkan saudari selain dari amalan-amalan fardu seperti salat 5 waktu itu sebagai fardu. Ia mendekatkan diri kepadaku dengan melakukan hal-hal yang sunnah, ibadah sunnah, sehingga cintalah aku kepadanya. Itu pasal kita malam berjaga, siang berlaparan, membaca Al-Quran, sentiasa ingat kepada dia, sehingga dia mencintai kita. Ya. Dan dengan itu aku mencintainya. Aku jadi kakinya, dengannya ia berjalan, tangan yang dengannya ia memukul, lidah yang dengannya ia berkata, dan hati yang dengannya ia berfikir. Bila ia meminta kepadaku, aku memberi, dan bila ia berdoa, aku menerima doanya. Jadi naklah kita tambahkan dengan amalan-amalan yang sunnah. Pertama, salat malam. Jangan miss lah. Jangan 2 rakaat lah, itu lokek. 20 lah minimal, 2 tu lokek lah. Kita ahli sufi. Salat malam, tengok ni. Bangunlah sembahyang tahajud pada waktu malam. Selain dari sedikit masa yang tidak untuk berehat, iaitu separuh dari waktu malam, separuh atau kurang sedikit dari separuh. Pukul 4 pagi, subuh dalam jam 6 atau setengah 4. Ya. Bangun zikrullah dulu, lepas itu baru kita salat tahajud. Dan sebagian malam hari sembahyang tahajudlah kamu sebagai satu ibadah tambahan bagi. Ini yang disuruh oleh Allah SWT. Bagi kita ahli sufi, kita ambil berat ini tahajud. Kita tidak main-main. Kita ambil. Memang kamu ingat 20 rakaat itu susah? Tidak. Saya dah bertahun, ya, sudah jadi lazim. Bagi kita yang sudah ada umur dan badan berat seperti saya dengan sahabat saya Dr. Asi, kita sama-sama dah berumur, badan pun ada sikit berat sikit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan bila baginda umur sudah meningkat dan badannya sudah berat, salat sunat dia banyak duduk. Dia duduk. Duduk. Kita ahli sufi, kalau kita kepenatan, rasa tak kuat lagi nak buat 2 rakaat berdiri, duduk. Ini salat sunat. Ya. Tapi bila sudah segar, ya, 20 rakaat. Kenapa saya suruh 20 rakaat? Bila masuk terawih, salat terawih, tukar saja. Sama juga salat 20 rakaat, tapi niatnya terawih. Dulu niatnya tahajud. Sama. Senang. Malam baru banyak tahajud. Kau nak tambahkan yang lain-lain, boleh. Macam apa, witir boleh jadi 11 kalau nak, boleh.
lain-lain apa, salat apa, tasbih, sukatilah. Tahajud yang utama. Ya. Siang puasa. Tengok anak ni puasa sedih. Kenapa kita puasa siang? Itulah, kamu kembali dari jihad yang kecil kepada jihad yang besar, yaitu jihadul nafsu. Jihadul nafsu, jihad pada nafsu. Dengan puasa, dia adalah perisai yang boleh menundukkan nafsu kita. Itu pasal disuruh orang yang belum kahwin, yang bujang, banyakkan puasa. Di bulan puasa kita boleh berhenti rokok, betul tak? Boleh berhenti, ya. Dan saya ada banyak kawan-kawan, bila musim puasa, bulan puasa, arak pun tidak sentuh, tidak pergi disko, clubbing, tak ada. Berhenti. Puasa. Kita tundukkan nafsu. Kerana perang nafsu tiada holiday. Dan Rasulullah SAW bersabda, kalau kita puasa sehari untuk mencari keridaan Allah, sehari, Allah jauhkan neraka pada hari itu dari muka kita perjalanan 70 tahun. Dijauhkan daripada neraka sehari. Kita tiap-tiap hari, ya. Di sini saya nak katakan, ada satu hadis, satu kali kita khusyuk dalam sembahyang kita, Allah ampunkan segala dosa kita seolah-olah kita baru lahir semula. Ya. Khusyuk dalam sembahyang. Ini juga bila kita puasa lillahi ta'ala, kerana Allah. Allah jauhkan neraka daripada kita 70 tahun perjalanan. Jadi mula-mula kita boleh try Senin Khamis, lepas tu Senin sampai Khamis, mula-mula Senin Khamis, lepas tu Senin sampai Khamis, lepas tu Senin sampai Jumaat, lepas tu Senin sampai Sabtu macam saya dan yang lain. Hari Ahad terpulang bagi kalian. Saya hari Ahad saya kasih pada masyarakat, pasal saya banyak jemputan. Ya, kalau tak pergi nanti dikata sombong, ya. Nanti anak-anak saya mau kahwin memang enggak mau datang. Dari satu hari untuk masyarakat, 6 hari. Dan saya diabetik. Ada lagi satu sahabat saya pun diabetik. Tapi kita bisa puasa. Doktor pun heran. Loh, kamu puasa, ya? Kamu tak rasa macam mabuk apa? Enggak ada. Sudah lama puasa. Tak ada. Ya, tak ada. Kalau diabetik tak boleh puasa. Mana? Saya tahu sahabat saya, dia baru puasa. Saya lagi lama lah. Saya tahun 70-an saya sudah puasa. 78, 79 saya sudah start puasa. Sahabat saya ingat tahun 20-an, ya. 20-an start puasa. Tapi dua-dua ada betik, dia lagi insulin. Akhirnya tak ada apa. Sekarang makin sihat sahabat saya jealous tengok dia. Puasa. Jadi jangan takut. Jangan takut. Jangan kita tinggalkan puasa. Pasal puasa ini akan jadi sahabat kita. Dia pun makhluk, sahabat kita yang menemani kita di hari kemudian. Orang puasa. Ada pintu syurga khas untuk orang yang berpuasa. Kan? Kita untuk menundukkan nafsu. Kita boleh puasa hari-hari, 5 hari tak boleh. Iaitu 2 hari raya dan 3 hari apa? Hari Tashrik, iaitu 3 hari selepas hari raya haji. Tak boleh. Jadi kalau saya mau dulu, saya punya Juliet saya, girlfriend saya. Dia dulu kerja, saya kerja.
Jadi bila saya boleh bisa bawa dia pergi makan tengah hari, bila hari tasyrik, saya telefon, besok hari tasyrik boleh saya ambil kamu ya, kita dating pergi makan tengah hari. Okey, happy, dua orang happy makan. Selain 3 hari enggak bisa, hari tasyrik aja boleh ya. 5 hari tak boleh, lain hari semua boleh. Kan kita ahli sufi ya. Okey, kita bukan ahli syariah. Kalau ahli syariah dia akan mau lat-lat seperti puasa Nabi Daud, selang-seli, itu syariah. Kita hari-hari, kita ada tujuan tertentu kita puasa, mendekatkan diri kepada Allah dan menundukkan nafsu. Itu pasal kita buat hari-hari. Dan saintis juga tunjuk puasa ini adalah bagus untuk kita diabetes, untuk apa ni, jantung kita, urat-urat, bagus untuk kolesterol juga. Jadi salat sunat, bangun tahajud dan sebagainya, malam bersengkang mata, siang berpuasa, dan tambahkan dengan baca Al-Quran, insya-Allah tidak akan kita jadi pikun atau demensia, insya-Allah. Tengok orang ini umurnya 80 lebih tapi bisa membaca Al-Quran ya. Dan setiap huruf kita baca dapat pahala. Alif lam mim 3, bukan 1. Pahala kita dapat. Baca Al-Quran ini juga akan jadi sahabat kita di belakang hari ya. Sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, tiap-tiap malam baca Al-Quran. Dan bila dia baca tengah malam Al-Quran, dia faham, dia bahasa Arab dia faham, dia nangis, dia baca, dia nangis. Jiran dia dengar dia baca dan dengar dia nangis, jiran pun turut nangis. Abu Bakar nangis, jirannya nangis. Abu Bakar nangis, siapa nangis? Jirannya nangis. Jadi sudah begitu lama jirannya jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, ada apa? Engkau boleh nasihatkan Abu Bakar, jangan mengaji waktu malam. Kenapa ya? Kerana dia nangis, kita nangis. Dia nangis, kita nangis. Bila kita boleh tidur ya Rasulullah? Sahabat tu Sayyidina Uthman Ibn Affan radhiyallahu anhu, dia dibunuh tengah mengaji tu. Dia reda. Itu ngajilah ya. Sayangkan Al-Quran itu, kalau kita dapat surat daripada kita cewek girlfriend, hari-hari baca sampai warna coklat baca lagi. Ini daripada Tuhan kita, tak membaca ke? Satu ain cukuplah baca. Okey. Selain itu, jadi malam mau bangun, siang mau puasa, baca Al-Quran, banyakkan sedekah. Jangan luki. Kita ahli sufi, kita punya keutamaan ya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau masuk masjid, janganlah mana yang duit siling ini. Padahal duit dolar, duit apa? Not banyak. Ada apa ada 5,000, 10,000. Mana yang siling ini? Janganlah. Kerana kamu sekali-kali tidak sampai kepada kebajikan yang sempurna dengan kamu punya ini sebelum kamu nafkahkan sebagian harta yang kamu cintai. Jadi jangan lokek ya. Kasih para miskin, kasih. Dan
Zuhudlah. Zuhud mana? Hidup sederhana, jangan terlampau. Baru-baru Singapura tahun 60-an. Wah, mas. Tapi makin lama ya, keutamaannya kepada pelajaran anak. Kita hantar luar negeri, macam Pak Aziz hantar anaknya luar negeri, kita pun hantar. Banyak memakai wang. Jadi keutamaan mas-mas ni sudah hilang. Pelajaran anak-anak. Maka kalau kita tengok di walimah di Singapura, tidak lagi makan 4 orang, semua buffet. Buffet tahu tak? Semua makanan taruh situ, kamu datang ambil sendiri, makan sendiri. Bapak pengantin, mak pengantin sibuk sana menyambut tetamu. Jadi kita datang, kalau anda pakai itu flip flop saja, itu sandal copet dengan seluar apa, seluar pendek, seluar apa tu yang dekat yang apa, bernama yang sampai kat lutut ya, dengan flip flop ini apa, sandal cepet, dengan t-shirt datang. Bapak pengantin, mak pengantin di Singapura enggak kisah kamu pakai apa, enggak kisah. Datang salam dia, pergi makan. Asal balik ada isi ya, salam ada isi. Itu mustahil. Itu mustahil. Jadi saya kan banyak yang Cina yang belajar dengan saya. Jadi kenal juga jamaah-jamaah kita. Nah, sini pun seperti Pak Yasin pun mereka kenal jamaah-jamaah yang beragama Islam yang belajar dengan saya. Pak Sari pun bisa duduk makan dengan mereka bulan puasa, Pak Nasir dan sebagainya. Inilah jamaah yang bukan Islam yang belajar ilmu ini dengan saya. Dia tanya saya, master, dia panggil saya master. Master, berapa nak kasih ni orang Melayu pergi kahwin Sana kita kasih $10 lah. $10 kalau dekat kita kasih $10. Kalau tak dekat kita kasih $5 kan. Kalau kita dekat kasih $10. $10 sini berapa ya? 100,000 lah. 100,000 lah, $10. Dia terperanjat, $10 ya? Kenapa? Kalau orang Cina kurang-kurang $20. Saya tak percaya. Saya cakap $10. Dia macam tak, beginilah Pak Lee, kalau kamu tak percaya beginilah, kamu kasih saya 20, saya simpan 10, saya kasih 10. Marah pula dia. Memang kita kasih 10, itu kalau kita kenal dia rapat. Pasal kita selalu buat kita punya perkahwinan walimah di bawah rumah kita, rumah pangsa ya. Bawah tu macam ada kolong ya. Kita bikin di situ, kita bukan buat di hotel. Kalau di hotel ada kasih 20, ada kasih 50. Kalau di rumah atau di kampung ya, $10 tu dah tinggi lah. $5 cukup lah. Sekarang kamu tidak lihat mereka dengan ni sebenarnya. Simple saja. Tidak lagi menunjuk-nunjuk kan barang, panasnya tarik baju. Wah. Panasnya belian. Tak ada lagi ya. Zuhud, hidup sederhana kan. Dan orang-orang yang apabila mempelajari harta mereka tidak berlebih-lebihan dan tidak kikir, dan adalah pembelajaran itu di tengah-tengah antara yang sederhana, jangan terlampau sangat. Sesungguhnya Allah tidak suka orang yang boros. Itu adalah saudara syaitan yang engkar pada Allah SWT. Jadi tak ada lagi lah, jangan beginilah, tak cukup kat kaki pula, tapi ini too much. Jadi kita ahli sufi hidup sederhana. Ini baju saya
dapat hadiah dari jemaah kita. Dan seluar ni jemaah juga hadiah. Betul, tak cakap bohong kan? Apa fikir bohong, kita mesti jujur. Jam ini jemaah hadiah. Kasut ini Pak Deka hadiah. Cermin mata ni sahabat kat belakang hadiah. Ya, saya miskin. Tapi orang pakaikan, Allah Ta'ala pakaikan dengan yang baik, ya. Syukur. Allah Ta'ala pelihara saya menerusi mereka semua. Syukur. Dan, tapi hati bukan saja mesti jujur, mesti ada perasaan kasih sayang di antara kita. Pasal di sebalik semua ini adalah zat dia, betul tak? Seperti kamu tengok ni, orang yang cacat ini masih sayang pada kucing, masih ada sifat kasih sayang. Jadi kita mesti bersifat kasih sayang, karena di hari kemudian Allah akan bertanya. Sesungguhnya pada hari kiamat kelak Allah akan berfirman, manakah orang yang saling mencintai kerana kebesaran, kerana Allah SWT. Kamu lihat tak, bila kita sampai, kita berpelukan, ya, di bandara ke di mana, sesama kita, bukan sini, yang sini. Yang sini sama sinilah. Apa itu tanda? Kasih sayang, kemesraan. Begitu bila kalian datang ke Singapura, begitu kita sambut kalian. Bila kita ke Malaysia, begitu sambutannya. Berpelukan, saling mesra, ramah, kasih sayang. Inilah mereka yang berkasih sayang kerana Allah. Karena pada hari ini aku akan menaungi mereka dengan naunganku, di mana tidak ada naungan sama sekali kecuali naunganku, mana Allah akan beri kita pelindungannya, ya. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh, kelak Allah Maha Pemurah akan menanamkan dalam hatinya sifat kasih sayang. Jadi kita ahli sufi mesti adalah sifat kasih sayang, bukan saja pada orang, kepada keluarga kita, anak isteri kita. Kita tak boleh bengis, tak boleh pantas tangan, kaki. Mereka juga adalah makhluk Allah. Mereka juga ada zat di sebaliknya. Janganlah kita ganas. Kita sudah kenal, mata kita tidak buta, kan? Bersifat kasih sayanglah dengan semua, termasuk ahli keluarga kita, ya. Dan dari segi hukum syariah, terutama dari segi ibadah, pegang kuat. Jangan ada bid'ah. Jangan mau sembahyang pakai terumpah dia aja. Oh, sekarang mesti pas sembahyang pakai boot tinggi. Kalau tak sah. Sembahyang pakai apa tu, telekuk apa dia, umbrella apa? Payung. Mana ada Rasulullah aja? Ya, tak ada. Nak sembahyang mesti duduk bawah kuda. Kuda tendang arwah. Ini semua bid'ah. Apa ya Allah, Rasulullah aja ikut itu, sudah cukup, ya. Di sini Rasulullah pesan dua perkara aku tinggalkan pada kamu, kamu pegang, kamu tidak akan sesat, yaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Pegang tu. Dan juga pada sunnah khalifahku yang dapat petunjuk seperti ijma' dan kias. Dan bila ada pergelisihan di antara umatku, tetaplah pada yang ramai, kerana Allah tidak akan sesat umatku pada yang ramai. Pada masa ini, mana yang ramai? Ahli sunnah wal jamaah ke, Syiah ke, ataupun ahli sunnah wal jamaah? Yang mana satu? Ahli sunnah wal jamaah, ya. Tapi kita tidak cakap apa Syiah itu salah. Cuma ada hadis kita pergi pada yang ramai. Allah tidak akan sesat umatku pada yang ramai, Rasulullah bersabda. Dan bagi tiap-tiap umatku, umat kami tetapkan syariat tentu yang mereka lakukan. Semua sudah diberi syariat masing-masing, kan? Jadi hendaklah kita jauhi bid'ah,
kerana bid'ah itu menyesatkan. Okey. Dan hendaklah betul-betul takut kepada Allah. Jadi saya mau kalian buat begini ya, untuk memastikan betul-betul kalian betul-betul takut kepada Allah. Mau saya ajar? Tak mau tak apalah. Mau. Ingat senyap. Mau ke tak mau? Begini ya. Bila ada senang, nafikan sifat. Lepas tu nafikan zat. Bila kamu nafikan zat, apa yang di depan mata kamu? Ya. Dan sedahkan kamu melihat yang maha halus. Saya mau kamu rasa gemetar, terkejut. Dan kadang-kali Allah nak uji kamu, kamu tak buat, dia buat. Dia hilangkan. Mau jaga tu. Kalau ada gigi palsu dengan pegangkan, takut tertelan. Kau tertelan arwah. Nafikan zat dan saksikan kamu berhadapan dengan yang maha halus. Rasa gemetar itu. Sesungguhnya orang yang takut kepada Tuhannya yang tidak nampak oleh mereka. Kita tidak nampak, tapi dengan ilmu yang yakin kita nampak. Manusia ilmu. Dan zikrullah, sentiasalah kita ingat Allah. Itu pasal zikir adalah perkataan Arab yang berarti ingat. Jadi zikrullah itu ingat Allah. Setiap kali lafaz zikir disebut sama ada dalam Al-Quran atau hadis, ia lebih bermaksud kepada ingat, ya. Bukan ini gentil tasbih, ya. Ini ingat. Rasulullah bersabda, janganlah banyak perkataan Allah, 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 Allah tanpa ingatan. Yang banyak perkataan Allah, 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 Allah tanpa ingatan. Kerana sesungguhnya banyak perkataan tanpa ingat kepada Allah itu mengeraskan hati. Hati rosak. Hati rosak. Dan sesungguhnya orang yang paling dijauhi oleh Allah adalah hati yang keras. Jadi sini Allah, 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 sini tak ingat Allah. Habis dia nampak apa dalam sini. Sini kita Allah, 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 sini teringat mana Fatimah, mana Fatimah, mana Fatimah. Malaikat berapi. Jadi Rasulullah berkata, maukah aku beritahu kepada kamu semua amal yang terbaik dan paling diredai di sisi Allah? Maka derajat yang tinggi lebih baik dari sedekah emas dan perak, lebih baik daripada jihad, iaitu penggal leher musuh, penggal leher kita penggal leher mereka, itulah jihad. Maka sahabat cakap, kita mau ya Rasulullah. Apa dia? Rasulullah berkata, zikrullah, ingat kepada Allah. Ingatlah kepada Allah banyak-banyak supaya kamu beruntung. Lelaki perempuan yang banyak mengingati Allah, Allah yang menyediakan ampunan dan pahala yang besar. Sesungguhnya ingat akan Allah adalah lebih besar keutamaan dari ibadah yang lain. Aku bersamanya jika ia mengingati aku. Sekiranya ia mengingati aku dalam dirinya, aku akan mengingatinya dalam diriku. Jadi pentingnya zikrullah. Bila kita pasal dalam diri kan salat, ingat aku. Bila selesai salat, duduk, berdiri, berbaring, ingat aku. Dalam hidup keseharian, iaitu kita tidak dilalaikan oleh perniagaan atau jual beli, hidup keseharian daripada ingat Allah. Jadi dalam salat kita ingat Allah, tidak ada rupa, tidak boleh diumpamakan. Tengok ingatan tu kosong, hanya ingatan Allah. Sampai kita rukuk, sujud, duduk, ingat dia. Habis salat, duduk lepas salat, ingat dia. Tak serupa, tidak seumpama. Dalam kita berjalan tu, ingat Allah di pintu belakang. Kita buka mata, kita berjalan di pintu depan, ya.
ingatan Allah ni nak dijaga dan dilatih sentiasa, kerana inilah lilin di waktu malam bagi kita, ya. Inilah lilin bagi kita di waktu malam, ahli sufi. Okey, ini saya dah terangkan, tak apa. Okay. Itu yang saya katakan, kalau kita salat, kita kosongkan, kita khusyuk, maka kita seperti dilahirkan semula, diampunkan dosa-dosa kita. Naik, serah dan tunggu. Naik, bila kita ada masalah, ingat Allah. Naik, ingat Allah, fokus, ingat Allah, ingat. Ini switch, ingatlah kepadaku, nescaya aku ingat kepadamu. Itu naik, ingat dia, kan? Penuhkan hati ini dengan ingatan kepada Allah. Nah, dan setentunya tidak serupa, tidak seumpama, dan tidak boleh lihat dengan kedua mata ini. Dia gaib. Dia mengosongkan hatinya hanya untuk Allah. Hatinya kosong, hanya ada Allah, ingatan Allah. Bila kita sudah ingat Allah, fokus, tumpukan. Itu mata hati, nampak yang ternaik tu, mata hati di dalam, fokus pada ingatan Allah, kan? Ini yang Imam Ghazali berkata, gerak benda batin, itu mata hati kita, dan gerak fikiran ni, itu mata hati. Gerak minda batin tu, itu kita berminda ataupun hati, dan gerak fikiran kita tu adalah mata kita bergerak, tu adalah mata batin atau mata hati. Hendaklah diarahnya kepada mengingati Allah. Lepas tu kunci, tutuplah semua segi itu dengan kesedaran tauhid, iaitu fokus, jangan lain masuk. Maka bila kita fokus, kita punya mata tak boleh buka, kita sudah kunci. Dan bertahan, istiqamah. Tinggalkan apa saja di luar pintu kamu, halwat kamu, dan masuklah ke dalam seorang diri, ya. Dia tertutup. Maka serahkan masalah, ya Allah, inilah masalahku, kan? Dan naik, fokus, serah, mengadu pada Allah, kerana dia lebih dekat dari urat nyawa kami, urat nyawa kita. Ketahuilah pertolongan Allah itu dekat, dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku perkenankan doa permohonanmu. Jadi berdoalah dengan suara yang rendah, jangan marah-marah dengan Tuhan. Ya Allah, dah lama tunggu, bila ni? Cepat sikitlah jawab. Jangan, dia Tuhan kita, nanti malaikat sumpah bisu. Tawadu, rendah diri, jangan marah-marah. Ya Allah, dah bertahun minta, bila ni? Lambat betul lah. Jangan, dia Tuhan kita, kan? PL senonoh sikit lah. Doa dengan merendahkan diri, perlahan-perlahan suara. Allah tidak suka orang yang melampaui batas. Sentiasa berdoa kepada Allah dengan perasaan takut, dengan perasaan ingin memperoleh lagi keredaan dia. Okey. Nabi Ayub alaihissalam, macam-macam penyakit, macam-macam bencana, tetap naik, ingat Allah. Itu dikata Ayub itu sentiasa rujuk kembali, iaitu naik kepada kami. Dan juga Nabi Yakub ada masalah, cerita pada Allah. Itu dia kata, hanya kepada Allah aku mengadu, kan? Ada masalah, jumpa Allah, beritahu, kan? Jika bencana menimpa kamu, sabarlah, kembalilah kepada Allah, minta pertolongan. Jadi kita dah serah, tunggu, naik, serah, tunggu, tunggulah. Pasal Allah tu dia dekat. Dan apabila hamba-ku bertanya tentang aku, maka jawablah, aku adalah dekat, aku memakbulkan doa orang-orang yang memohon kepadaku. Jadi kita dah serah, tunggu. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan
mengadakan bagi jalan keluar dan rezeki yang tidak disangka-sangka datangnya. Ya. Okey. Peringkat zikrullah. Ada sejengkal, sehasta, ada sejengkal, sehasta dan sedepa. Tengok ni ya. Nampak doa dia. Sejengkal tu macam biasalah. Sehasta tu bila kita ada sesuatu hajat. Sedepa tu bila ada emergency, itu sedepa. Jadi kita dah latih tadi, ingat Allah di dalam salat kita sudah latih. Ingat Allah selepas salat sudah kita latih. Ingat Allah dalam hidup keseharian, tadi kita buka mata kan? Masih ingat Allah masa kita boleh berjalan di antara masyarakat. Dan saya sudah sampaikan semua itu. Saya kembali kepada kita